Hi guys, ahi ase aji Tonpa Pem. Sob jaga te ami khan opor te videos khan banai kena ahi ase. Kuntu jaga te occasion hoi ase, kuntu jaga te program hoi ase, ekta news update kora nisina ami khan opor te sob public khan opor te videos khan banai kena ahi thaki. So aji yate pongji ase Lapa Lampong. Lapa Lampong hoile ekta Tizit area, Mon district laga ase. So yate ekta program thaki ase, ekta gan shooting hoina ekta ase. Hoile etu kinaka jai ase, kunba organize kori ase, kina kina ase, manu etu kobo naparo hoile aji yate kun yate leaders khan logor te, kun tahan logor te kotha huti kena jabo. To videos ekla banai kena nohoi kena aji moikhan etu la details ami khan aji janibole try koribo de, koina ami khan koi dia ase. Koa nisina yate dangor program ekta ase. So first program thakibo, etu piche aro ekta olai ke moi shooting kina kina kore sob etu khan ami khan opor te highlight kori dekhabo. Aro ekta moi la YouTube ekta aji yate moi ahi ase Tonpa Pem, ekta Tonpa official ke ami khan aji la program pura shooting kora tu yate pai jabo de, koina first te ami khan opor te koi dia ase. Aro last ita moikhan janibo paro ita aji kun kun ahi kena ase aro ki la kuntu jaga para kori ase sob tu tahan logot leaders khan logot moikhan huti kena jabo de, koina etu bi ami khan opor te first te moi janai dia ase.